Boha do carana pasahathon boras sipir ni tondi on? Alana jotjot ni bereng bermacam-macam. Oh, iya. Adong do na langsung sipir ni tondi, adong na langsung ibaen jolo. Iya, mauliate, mauliate, mauliate. Jadi, boha do sasintongna? Mauliate ma. Iya, iya. Molo di madua parmaraan, nangkin parjolo do rumah tondi, na pas damang na parjolo do diulosi. Jala ise do na parjolo dison. Contohna molo pas songon i di bona pasogit, alai ise do tulang, angka bona tulangna sude. Ise do na parjolo na mangupa-upa i on. Horas ma di hita, pomparan ni ompunta, Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marojahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Mulai sian Loho Raja, Tungkir Raja, Sondi Raja, Butar Raja, Bariba Raja, Lebang Raja, Batu Raja, Tambun Raja. Apala di borngin on, songon na somal. Setiap hari Senin, dison do hita marsiajar, i ma mengenai paradaton. Jadi, apala di tingki on, materi ni pembicaranta, i ma boras sipir ni tondi. Jadi, asa taboto, antar tu ise ma deba hasahatan ni boras sipir ni tondi on. Jadi, apala di borngin on, asa tangkas taboto sude, dipasahat hami ma tu narasumberta, i ma amanta Ompu Depen Sihaloho boru Siagian. Iya. Jadi, dipasahat hami ma tu damang, asa dipatorang damang ma tu hami. Mauliate ma. Iya. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marhaojahan tu Silalahi Nabolak. Horas. Horas. Di sesi-sesi naung salpu, nunga tapatorang, jala nunga taboto i ma boras pir. I do kan, songon dia osas ni sian eme asa gabe boras pir, nunga tangkas taboto, jala nunga tangkas dipatorang hami. Nah, boras pir on, on ma na dibaen gabe boras sipir ni tondi. Ya. Boras sipir ni tondi. Molo taartihon on secara harafiah manang secara gramatika, boi do tasagi on i ma boras, boras. Beras. Ya. Sipir. Artina penguat. Jadi do, molo pir, keras. Molo sipir, menjadi si penguat. I do kan? I do molo secara bahasa na ada si penguat-penguat. Ni, yaitu kata penghubung dalam bahasa Batak, dah gitu. Tondi, roh, jiwa. Ya kan? Jadi molo didok boras sipir ni tondi adalah beras untuk menguatkan jiwa, untuk menguatkan roh. Nah, jadi marhite-hite haporseaon ni ompunta na jolo, na olo i do tondi ni sada-sada jolma mandao sian pamatangna. Manang ada saat-saat tertentu tondi ni jolma i gale. Deng i do gale. Molo nunga gale kan mura do masuk angka tahi-tahi ni sibolis kan i do nuaeng. Alani do dibaen ma boras ni sipir ni tondi on. Molo marhite-hitehon haporseaon ni ompunta sijolo-jolo nang nuaeng on, asa pir tondina, asa hot tondina. Ate. Nah, tontu marragam do hasahatan ni on. Tu angka ulaon aha ma, manang angka ragam ni ulaon aha ma sipahasahaton, i ma ulos sipor ni tondi. Sada, molo na taboto, lagi do, sian piga-piga, lima ma jolo tabaen dison, na jotjot mardalan dipasahat, i ma ulos sipor ni tondi. Sada, marmasuk jabu. Memasuki rumah, marmasuk jabu. Jadi molo marmasuk jabu on, tarasing do on dohot tu angka ragam na asing, ulaon na asing. Molo marmasuk jabu, boras sipir ni tondi on ditaburhon secara acak tu sude ruangan i non. Nah, gitu. Gabe boras liat-liat ate. Ada artina adong pangkirimon disi. Di na disaburhon angka parbue pir on gabe sipir ni tondi tu sude i ma ruangan i non, bolak ni inganan i, asa anggiat hipas-hipas haduan pangisi ni jabu i. I do disi ate. Jadi dipasahat di sude. I ma pangantusi ni on molo boras na dipasahat di tingki na marmasuk jabu, jadi pirpirhon tu sude inganan, tu sude suhi ni jabu i. Adong pangkirimon disi anggiat pir tondi ni na mangingani. Ate, asa anggiat nyaman, sejuk, ya, hot disi, tabo. Gitu ate. Ra di hamu, molo haporseaon ni angka ompunta sijolo-jolo tubu, adong do binereng asing ni boras sipir ni tondi laos diboan pagabe. Adong gabe pagabe ni partorung i, diboan, dang i do, diboan muse dohot aek di bagasan seret, dang i do. Artina mangalambohi asa anggiat gabe pangisi ni jabu i tung diingani. Aek, artina dapotan mual na tio. Ngali do kan, ndang hangat. Ah, i ma pangantusion ni ompunta na jolo. Jala i da, molo boras sipir ni tondi na pamasuk tu na mangingani bagas, bagas i non dipirpirhon tu sude suhi-suhina, asa anggiat sude pangisi ni jabu i horas-horas jala pir tondina mangingani sibaganding tuana i. Bagasna i. Ate amang ate. I ma na parjolo na taboto. Na paduahon, i ma marrumah tangga. Dung marrumah tangga. I do, marrumah tangga. Dung marrumah tangga halak on dipasu-pasu, i rumah tondi ma. Asa pir tondina di mangalugahon rumah tanggana i, ate. Asa unang adong angka gangguan-gangguan. Tarsongon i ma haporseaon. Dung dipasahat ulos, dung diulosi dipasahat simatuana na jolo didokkon ulos mula gabe, nuaeng didokkon ulos hela dohot ulos boru, i rumah tondi ma. Asa pir tondina di na mamungka parrumatanggaon. I ma na paduahon ate. Baru na mangihut, i ma molo terjadi, i ma angka kejadian-kejadian na mengganggu keselamatan ni manang malua sian parmaraan. I do kan? I rumah tondi. Isarana, manungnung ma kapal. Dung manungnung kapal on hape ibana malua. Dung malua ibana sahat ibana hu darat, i ruma tondi. Boha pe, tondi na i nunga mali tondi ibana, ndang i do, malua sian hamatean. Ia adong perkiraan tondi na i alaho. Ndang i do, i ruma tondi ma asa mulak tondina hu pamatang, hu badan. Ate. Nah, malua sian parmaraan. Contoh misalna muse isarana kecelakaan, tabrakan. Di luar perhitunganta singkon do on. Ndang i do, artina mate, jadi korban. Hape, ndang i do, malua ibana sian parmaraan i, mangolu ibana. I ruma tondi ma. Ia, sarupa do i. Kan di tingki na sogot-sogot i kan, i ruma tondi do amang tuan. I do kan. Ate amang tuan. I ruma tondi kan. Ia, artina asa mulak tondi hu badan manang mulak tu daging. Nah, i do haporseaon, ate. Asa unang tarsongol ibana angka peristiwa-peristiwa i. Molo sai diingot-ingot do na masa i, olo do ibana annon gabe marangan-angan. Di na marangan-angan on annon, olo masuk angka sibolis, angka pikiran-pikiran na asing na jempek, na mangganggu i ma parngoluon ni sada-sada halak. Alani di ruma tondi. Asa mulak tondina tu badan manang tu pamatang, ate. Nah, na manggiot. Misalna manangiangkon sada-sada halak. Manangiangkon sada-sada halak, misalna on naeng laho mangaranto manang laho mangalului pandaraman na baru tu luat na asing, ndang i do, borhat ibana i ruma tondi. Ndang i do, asa anggiat ibana hipas-hipas di pardalanan, suang songon i nang sahat di na ditujuna. Ate amang ate. Nah, baru muse na jotjot taida i ma na tardidi. I ruma tondi, asa anggiat ibana margogo mamboan goarna i. Asa gabe goar sipajoujouon i. I do kan? Nah, gabe anak na hasea on, asa gabe anak na pistar, i ma pangkirimon. Nah, i ma boras sipir ni tondi. Porlu botohonon nami tu hamu angka amanami ate. Asa tangkas taboto. Molo hita di ruma tondi, hulahulanta manang tarap ni parrajaonta, boras naung dijomput tu simanjujungta i, unang tahaishon, ndang boi. Pantang ni na unang, lok ma madabu sandiri. I do poda ni ompunta sijolojolo tubu. Da. Nang tu angka ianakhonta tatonahon, lok ma madabu sandiri. Marhitehite hita molo marhusor hu siamun sambinang kan madabu sandiri do i. Pantang do ihaishon. Ate amang ate. Jala ise do na pantas pasahathon boras sipir ni tondi on, i ma tarap ni hulahula dohot tulang. Alana haporseaon ni halak Batak, i do haroro ni pasupasu marhitehite tangiang ni nasida tu Amanta Debata, haporseaon do da. Ndang i do. Ndang nasida parrohahon pasupasu i daong. Marhitehite tangiang ni nasida. Ate amang ate. Tarima na jotjot. Jadi molo adong do halak na hona hipnotis, mago hepengna, ndang adong ra i ruma tondi i. Jadi angka ragam-ragam songon on do na pantas i ruma tondi i, amang uda. Tiba-tiba mago angka hepeng amang uda, misalna sian ATM-na, ndang i sian rekeningna, ipaboa hita, ndang i do, i ruma tondi hita. Aha ma hata ni ruma tondi on? Ai isi do. Halembaonta do i kan. Jadi pada umumna angka na songon on tong, terutama ni on, molo adong kejadian adalah kejadian force majeure. Artinya kejadian yang di luar perhitungan manusia. Tujuanta misalna nangkin do laho hita borhat selamat, naeng ma nian mulak selamat. I do tujuanta kan? Hape saat di tonga dalan terjadi di luar dugaan. I ma goarna force majeure. Suatu kejadian yang di luar perhitungan manusia. Tadi i ma ra na boi dipatorang hami taringot hasahatan ni boras sipir ni tondi on. Ate amang ate, ate tung adong na hurang tangkas partingkian on dipasahat hami tu hamuna. Boti ma. Au jo bah. Jadi songon on amang, manungkun ma iba. Boha do carana pasahathon boras sipir ni tondi on? Alana jotjot ni bereng bermacam-macam. Oh, iya. Adong do na langsung sipir ni tondi, adong na langsung ibaen jolo. Jadi boha do sasintongna? Jadi molo pasahathon sipir ni tondi on, songon dia cara pasahathon, adong dua pendapat. Ndang i do? Adong na mandokkon singkop na ni ruma tondi on, tu parjolo ruma tondi on, baru ma tu simanjujung ni na mangaruma tondi. Dengan dasar perhitungan, dengan dasar pemikiran, alani ibana do siruma tondi kan, i do nuaeng. Nah, i ma adong pendapat songon i. Alai molo au mandokkon, jala naung taajarhon dison, singkop jumolo do dijomput on tu na mangaruma tondina i, ndang i do. Pir ma tondingku, i do tong kan? Bagaimana mungkin lemah tondi na mangaruma tondi ni halak an asa gogo, sementara dia sendiri kan lemah. Jadi artina, umjolo digogohon jolo tondina. Margogo ma au, pir ma tondingku. Ndang i do? Baru ma dipasahat, dijomput ma muse, dipasahat tu na naeng siupaon on, siruma tondi on. I do mekanisme na denggan. Asa gogo tondi ni na mangaruma tondi. Molo lemah do tondi ni na mangaruma tondi, songon dia do naeng kuadesa? Gogo pir tondi ni na niruma tondi ni kan i do bagen. Alani do na saras. Umjolo do dijomput jolo simanjujungna, baru ma diruma tondi ma jolma na naeng siruma tondi on. Berarti nunga gogo, pir ma tondingku. Na mamboto pir manang daong kan Debata do. Meminta kekuatan. Ndang i do, asa pir tondina mangaruma tondi ni on, siruma tondina on, i do na toho. Ndang i do. Ndang umjolo ari ruma tondi baru on, ndang i do. Ndang i do. Umjolo tong dikuatkan jiwa kita, roh kita, baru kita menguatkan orang. Tarima na boi hupatorang. Ate. Ya, ya. Adong dope? Ya. Jadi mauliate ma tua. Nangkin na manguduti sungkun-sungkun ni abang Ompu Gerard. Ompu Gerard. Memang adong hea au bege taringot jolo ari ruma tondi ma imana sandiri-sandiri baru dipasahat. Adong piga-piga hubereng, ya sahali pe hubereng. Molo posisinta do na mangaruma tondi sian hula-hula tulang, ndang pola iba songon i. Alai molo hita do na marnaha, molo memang hita do na marnamot tubu, patut memang na ianakkonta ma. Boi ma iba songon i, alai molo hula-hula tulang mulai dihabatahon ninna, nunga igomgom tondi ni tulang i berena i. Iya, iya. Manang pahompuna i. Jadi ndang pola be jolo ibaen simanjujungna. Iya. Adong songon i iba tua. Iya. Imana parjolo. Iya. Na paduahon masalah malua sian parmaraan. Adong do piga-piga molo pesta unjuk memang rata-rata jolo dipasahat do ulos. Parboan ni holongna baru ruma tondi. Molo malua sian parmaraan, jolo ruma tondi ma asa mulak tondina baru ilehon ma muse, diulosi ma muse dagingna. Jadi adong piga-piga versi on, khususna na malua di parmaraan. Idia do na sebetulna na pas, boto, molo malua sian parmaraan. Na paduahon, na patoluhon, molo di malua parmaraan, nangkin parjolo do ruma tondi, na pasna manang na parjolo do diulosi. Jala ise do na parjolo dison. Contohna molo pas songon i di bona pasogit, alai ise do tulangna do angka bona tulangna sude, ise do na parjolo na mangupa-upai on. Iya. Nah, On do tulangna, on do siparbere, on do manang natorasna. Jadi on ma na tolu ma sungkun-sungkunku, boto, mauliate. Iya, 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 mauliate ate. Parjolo nangkin, anu nangkin tahe na parjolo. Masa nangkin mangasathon molo jolo ipasahat molo posisi ni ula-ula di mana isi, kan pola i rumus di. Tapi ate, mau posisi ula-ula, mau posisi tulang, tong do huroha hot tondi ni. Karena ada lemahnya. Gitu kan? Tong pada setiap saat pir tondina, kan enggak? Gitu kan? Dikuatkan dulu, mau hula-hula dia, mau siapa dia, dia kuatkan dulu tondinya, asa boi mangaruma tondi. Molo nunga pir tondina, baru ma bara mangaruma tondi halak asa pir tondina. Gitu. Mau dia hula-hula ke, mau tulang ke, begitu. Perlu do ibana penegasan asa hot tondina. Apa dia posisi tulang atau hula-hula selamanya hot tondina? Belum tentu. Jadi molo falsafah na songon i do dasar pemikirannya, itu gampang disangkal. Paduahon, molo tarap ni hula-hula dohot tulang mangarumat tondi parbereonna, ndang masalah umur. Contoh, siruma tondina on 35 tahun, na mangaruma tondi on 25 tahun, itu tidak masalah. Bukan masalah umur. Alai masalah status ni dalihan na tolu i. Da. Unang alana i sahat 30, 50, 70 tahun, ison mar 20 tahun, 25 tahun, ndang i do segan, daong. Posisi nai mangkatai bahwa dia itu adalah hula-hula. I do haroroan ni pasu-pasu marhite-hite tangiangna tu parboruonna. Ndang umur na mangkatai, na mangkatai adalah status ni dalihan na tolu. Ate, Amang Uda. Nah, contoh, dalam keadaan-keadaan darurat situasional, hea ma tutung kapal di Tao Toba. Pesisirna i, penumpangna i malua. Paimahon i topi pasir. Ndang adong boras, rihit i buat i ruma tondi. Pake rihit i. Kan parhitean do i kan, ndang adong boras, situasional. Boi, ndang i do, dalam keadaan situasional. Boi ate, Amang Uda ate. I do. Molo adong dia-dia na jolo didokkon ompunta, ndang i do, molo adong hilap, ndang i do, buat bulung rata inna. Kantungi kan inna, manang solot ni pinggolmi i do, ingot hita dope, molo adong hilap, songon nangkiningan i. I do kan? Hah? Rimbus-rimbus kan, unang lawa kan? Ingot hita si, apa, parang i datu do. Ndang i do. Manang i bulu ni manuk i tutu. I do kan? Adong do torang ni ompunta songon i kan? Nah, i ma. Haposan ni ompunta na jolo. Nangkin kan na mangupa-upai on kan, adong do dua na mangupa-upai. Malua siparmaraan. Dohot mada angka ulaon las ni roha. Oh, iya. Upa-upai. Iya. Naik pangkat. Asa dapot karejo, dapot jodoh. Iya. Nah, naik pangkat ma on. Mangupa-upai ma on. Ulaon las ni roha. Mangupa-upai dohot malua siparmaraan. Khususna na malua siparmaraan ma. Nangkin kan cara mangulosi. Parjolo i do, parjolo. Oh, iya. Ruma tondi do. Iya. Manang na baru ulosi. Jadi mauliate ate. Nah. Jadi kan boras sipir ni tondi. Kita berbicara konteksna boras sipir ni tondi. Molo na malua do sian parmaraan, singkop jumolo do di ruma tondi, baru diulosi. Asa mulak tondina i, dung mulak baru diulosi. Dianggap ma dung, misalna, tingki na mangaruma tondi tu sibulanna i, ndang i do, simanjujungna i, dianggap ma i nunga ro tondina hu pamatangna i. I do kan? Dung marsada tondina dohot pamatangna, irahut ma dohot ulos on. I do molo na malua sian parmaraan, Amang Uda. Secara logika ma hita marpikir, ndang i do. Sipir ni tondi on kan asa ro mulak do tondina. Dianggap ma dung di ruma tondi, mulak tondina tu pamatangna, marsada ma. Dung marsada dirahut ma dohot ulos on. Asa marsada, kan i do mangikat. Berarti Di rumah tondi baru ipadalan ma upa-upa. Sipanganon baru diulosi. Boi. Boi, boi. Nah, jelas parjolo ma i rumah tondi. Alai molo isi do tulang na sungkun-sungkunhu nangkin. Sipata kan olo do ita on mamparsangapi molo ulaon songon i nangkin. Isi do tulang, apala tulang do bona ni amang na bona tulangna. Isi do na sebenarna, na sepantasna menurut Debata. Hula-hula. Hula-hula do. Hula-hula do tulang. Tulang ni on ma tong hula-hulana ma jolo kan? Tulangna. Tulang ni si rumah tondi on. Si rumah tondi on. Alai na pasahathon upa-upa natorasna do kan? Natorasna. Ayo kan mangupa-upa kan asing do i do na rumah tondi kan. Hea do natua-tua ma, hea do natua-tua pasahathon tu hita upa-upa i rumah tondi. Kan daong. Hea do natua-tuanta mangarumah tondi hita. Holan upa-upa. Holan upa-upa. Dipasahat hita mangoli tu huta i rumah tondi, jadi baru holan mangalap tu jadi. Jadi. Iya. Hula-hulanta kan? Natuatuanta, natuatuanta i rumah tondi. Manjalo parumaen kan? Alai molo misalna molo malua. Dia do songon sidi, songon malua ma. Malua sian pangkakongeion. I rumah tondi natuatuanta hita, daong kan? Molo isi dope angka tulangta. I do kan? Kan i do. Na malua sian parmaraan nangkin ma buat. Iya toh. Molo isi dope tulangna ma tulangna parjolo, iyalah. I do kan? I do. Alai molo ndang adong be tulangna, ya mau tidak mau kan tulangna ya kan? Kan i do nuaeng. Sarupa do misalna. Molo adong dakdanak santabiata pandidion na hinipu. Molo ndang adong pangula ni huria kan boi natorasna i. I do kan? Ate, i do ma ate? Iya, iya. Mauliate ma. Mauliate ma di hita. Marsangap ma Tuhanta, marsangap ma Ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni Ompunta Raja Silahisabungan. Horas ma di hita. Iya. Horas.